abih bang ƀing ayŏng adơi ta gơyut gơyâo, hrơi anai mơi hmâo tơlơi ngui ƀiă sĕt, ƀiă mông, čă tui mơnit mông ƀiă đôč. Ƀĕ tơlơi adoh, ƀôdah adoh, mơ̆ng hrơi anai gih lăng hŏ. Hlơi ñu lăng YouTube ƀing mơi lĕ, djru ủng hộ, laih anŭn đăng ký kênh mơi, laih anŭn bấm like brơi kơ mơi ƀiă. Ta djru anai rai tŏ ta, kâo bơni lĕ ƀing gơyut gơyâo, kâo hiăp ƀiă. Hlâo ta hmư̆ tơlơi pô pĕ đơn. Kâo hiăp ƀiă sĕt, anŭn ƀing ayŏng adơi ta ñu lăng, kơ dih anai. Ta hiam drơi jăn pơ anăp dơ̆ng mơi ngă lu hloh dơ̆ng. Yua anai ôh thâo biă hyu ôh kơ ñu. Tơlơi hmâo tơlơi ruă nuă anai lu la yơh, lĕ ƀing yang anai nă. Anŭn kâo bơni ayŏng adơi ta hŏ, tŏ kâo čih tui anai, laih anŭn tŏ tơdơ̆ng ta lăng dơ̆ng, laih anŭn pô pĕ đơn, ai thê.